kukuha tayo ng tupa, guys. Ito. Guys, kinukuha nila yung tupa. Kinukuha nila yung tupa. Nakuha natin nila, guys. Nakuha natin nila, guys. Go, guys. Takbo! Nalayo na! Guys, andito, guys. Guys, andito, guys. Wala ka yan. Guys, magulit tayo, guys. Magulit tayo, guys. Yan, guys, oh. Yan, guys, oh. Wala na yung takas. Wala na yung takas, oh. Ayan, guys, si daddy ko, guys. Ay, si Kao ko. Ano? Guys. Yan, so, naliligo na sila yung aywa. Nasiswimming na. Balag. Guys, nakakuha tayo ng malaking tupa. Nabumbulan mo dyan eh. Walang dyan, alam. Ako rin yas. Ayan, guys, oh. Ay, no, hindi na makakalangoy. Aralam. Guys, oh. Taboy tayo. Tinaboy tayo, guys. Guys, oh. Guys. Ayun na, guys, oh. Banan. Kukunin na lang, guys. Sa ano? Sa pa. Ay, mabuyat ang pool. Uwin. Guys, oh. Kinukuha nila. Guys, oh. Guys, kukunin nila, guys. Sakar di man kuman. Malaki, sakar. Sara mo. Laka. Batik ka di man. Si Uwin. Sala. Pram, batik. Yan, guys, oh, kukuha ng tali. Bilisan mo. Po si daddy ko. Mabuyat ang pool si Uwin. Alilay ko na si daddy ko. Buto. Sila, oh. Naliligo sila, guys. Daddy ko. Kinuha na nila yung tupa at tumalon. Guys, ano si Uwin. Si Kaok. Daddy ko. Tumakbo na si Johnny. Adab ko naman pala. Alito, alisiyas ko. Guys, oh. Ang taba na mari mo na inisig ka. Guys, oh. Subsom. Kinukuha natin, guys. Diwan. Guys, kinukuha natin. Isang kabalkada. Pablo kalad danong ni. Mabilad danong ano. Inom ka lang. Ako rin yas. Dani ako rin yas sa ini man ini. Desi ko kintuan ni kinay. Darna ni. Kintoy. May.